Kuki channel a isei diu ahi ahile, message kidon dungjuia Paytm hon dan nin seipeh uvin ati jeh chun, hiche hung kisem ahin, a video hi chomcha hung kibol ding ahi, ajeh chu ijakai kihung explain lou maithei ahin, Paytm chu ipi ham ahilouleh ipi a kijang ham ti ahile, Paytm hi masanga chu sum transfer na ahilou ahile sum, hita thil online a thil chohna ho a kijang ahin na. Mi khenkhat chun iti sei dem tulai a, ATM card jang beh talou chu online a na, masanga chu mi kitahsan na lhom tan tin. Jeh chun mi chihna thepna hung asan toh dungjuia hacking son hetna uva ahile hacking a, I mean, na account, na ATM number ahilou ahile pin code ho generate bol a. Hita chu ATM ho hi kihack thei ahi jeh chun. Tulai a koiman ATM card ho ahilouleh debit card hihen lang, credit card hihen lang, hijongle tu koiman ajah beh talou jeh a chu na. Hiche ho a koima kitahsan talou jeh a chu min Paytm a isum athun phot na. Paytm a kona chu hita chu ijat apeh ding ham na. Athot nom nu, athot nom pa chu, hita chu aman athot jin Paytm to Paytm a ahilou ahile, thil achoh ding a hung le, Paytm a kona online a ki order ta na. Hita chu koiman ATM card detail pe talou ahi jeh chun hichea chu kijang ahin, ahinla tua Paytm hi halkhat develop ahin bol kit uvin, account jong kihong thei ahi na, account jong eiman kihon thei ahi jeh chun, hiche lai a ana ve leu hen. Paytm chu bank account tobang type ma tulai SBI, UBI ti type ma ho. Hiche Paytm a kona hi account jong kihon thei ahin na. Paytm te hin upgrade halkhat ahin bol uvin, hichea kona chu eima account jong kihon jing thei. Online account tulai a PayPal ti type ahin, tulai a chu ga sei sao jep leu hen. Dor a, dor tile, dukan a gache le chun na, dukan a gache le chun, dukan hon jong Paytm tiuvin tin lekha khat tauvin tin a call, a barcode toh na, tauve tau chu hu ipi jeh ham ti ahile, Paytm a chu sum nanei ahile na, nangin Paytm a chu sum nanei a, na sum lhing talou tite, ahilouleh sum napoh talou. Ahivanga chu Paytm a, Paytm account a sum nanei a, ahi ahile chun. Hichea kona chu nangin na mobile naladoh a, a barcode chu scan naga bol ahile, imacha ngailou, detail ima ngailou, a barcode bou chu na scan ahile, aman sum amu jeng ding, amount bou chu ijat napeh ding ham na, hiche chu na enter a, barcode chu na scan ahile, aman sum amu jeng nangin jong sum hita chu sim khel khel ahilouleh ATM a galadoh a, ahilou ahile online through a peh ngai talou, hita chu na scan a napeh le, akipe to hi jeng na, hiche tobanga chu bailam ahin, hiche chu tunia isei diu ahin, ahinla Paytm chu download na dinga hiche Play Store a nache utin na, hiche Play Store hi, hichea hi che utin, hiche open bol u hitin, open bol jou tengle achunga, hilai a search bar a hi na, chulai Paytm najih ding ahi. Paytm jih le chun, hiche hung doh intin Paytm na. Paytm hung doh tengle hiche tobanga interface namu ding ahin. Hichea hung hi ajah dan nahet lou ahile na. Hichea hung hi hung ikhat intin, hichea hung kisei intin. Hichea tulai chu movie ticket jong kipe thei na, Paytm through a hi, abana flight ticket jong kibook thei, aban le train ticket ho jong kibook thei, hichea injo a isei ma bang uvin na, barcode scan dan kasei chu ahin hiche. Hita hi naga scan a jongle nakithot to jeng thei, naloi khat chu sum napeh nom chu na. Ahivanga nangin sum nanei lou. Hichong chu ama na mobile a kona ama barcode ahon doh a nangin barcode scan nahon a, hita chu na scan ahile aman sum amu jeng ding, nang account a kona chu kikat jeng ding ahi na, hita chu bailam chakhat na bol thei ahin. Hiche lai a vele chun hiche secure tah ahin na, India a dinga. Aban le hiche account, na account toh kitoh chetna namin nakoi angai in, ajeh chu hiche na account toh na link ngai ahi. Na account a patna chu sum jong hiche lai na et thei, hiche lai sum namu ho jong na account a direct a ni thum ni li ngah ngai lou, hita chu direct a tua na transfer a le tu mama na mu jing thei ahi na. Hiche chu ahin, ken ka store ta jeh, install ka bol ta jeh chun hita hung doh ahin, nanghon install na bol nai lou vai le chua open kijit na hi, install hung kijit ding ahin na hiche lai a hi. Hijeh chun, tuin open bol u hitin. Open bol leu hen. Hiche KYC ti chu information na, nangma, ipi ti sei dam, address na, address ho angai in ahi. Hijeh chun hita hi KYC kipe ahin. Ahinla na fill up nai lou vai le chun hiche KYC na complete angai in. Na bill, recharge na ding ho ahilou le pay khat na ding ho a chu ngai ding in, tulai chu i in langa ga kisei le, na Manipur a chu, prepaid electric bill jong um ta in, i ga che ai le mi sao, line sao tah tah kigol jin. Hiche ho a hung khu, address hoi tah a na pe ai le chun nangma na ga che khel khel ngai lou, hiche va kona hung hoi tah a na pe jing thei hi na. Hijeh chun hiche lai a Aadhaar card angai in, aban le Aadhaar card na meh jou teng le hiche lai agree na meh ding, aban le proceed na bol ding ahi na. Ken ka bol jou sa ahi jeh chun kibol tapon tin. Hiche lai a ve le chun min sum in pe nu, mi koma kona sum ka mu nom a, sum ka lah ding ahi le hiche barcode hi, kei barcode hi ngai. Hiche na nom ahi le print na kibol a, dukan na nei ahi le dukan mai a hung na tah thei. Min hiche chu scan a bol a sum hiche va kona hung chu na pe thei hi na. Hiche chu ahin, aban le, sum transfer na hung kijang ahin hiche, transfer na hi ga meh leu hen hiche va hi bank account na meh ding. Ahilou vai le hiche va na contact ngai a min ho hi select bol in lang a min a kona hung na thot thei hi. Ajeh chu mi min ho in contact number anei u hin na hiche contact number toh kilink ahi jeh chun hita chu, bol jing thei hin aban le passbook ti le. Hiche passbook hi iti sei dam, nang na Paytm a na passbook tulai a bank account ni nei soh kei diu ka gingcha in hiche va Paytm a, bank account a khu, passbook i ga update teng le sum ijat na draw am, sum ijat na mu am ti ho na kijit ji ve ta na, hiche ho type khu ahin, hijeh chun hiche hi angai in ahi na. Hiche hung chu, fill up ding ahin hiche, ajeh chu hiche passbook a kona hi thil tampi na mu thei chu. Nangin ipi ipi na bol doh tam ahilou le ijat sum na draw a, ijat sum na lah doh am ti, na sum chu hoilai a lut na, na sum chu hoilai kona hung lut na ahilou le na sum chu kona kilah ham ti ho chan gei a hiche va hung hin na mu thei hi na hiche ho hi. Hiche green a kikhat ho ahi le receive ahin, hiche black a ho ahi le, outgoing minus plus minus plus kijit ahi na hiche ho hi. Sum i mu ho bank account a ki transfer ji jeh chun hita chu, hiche passbook ti ding ahi na, hiche passbook ahi. Abana na ve kit leu hen. Hiche va add money. Adan chu sum ipi ham khat na pe nom, electric bill ahilou le mobile recharge na bol nom ta chu. Na bol nom ma na Paytm a sum na nei lhing lou vai le hiche va kona add money hi na click a na hiche lai add money na click a na account, ATM number, na ikhat na, na account a kona chu sum ijat na, na ikhat nom ham, na add nom ham, sum ijat lhing lou ham, na add nom jat chu hiche lai hung na select thei. Ahilou vai le hiche lai khel khel lou va nangin hiche lai hung na meh a na, hiche lai na meh a, ijat na dei ham, hiche va hung na enter thei. Na dei jat jat na enter thei. Hiche chu Paytm a lut in tin Paytm a kona chu nangin na pay kit thei ahi na. Aban le anoi langa, hiche amasapen hi, hilai hi injou a isei u barcode pen chu ahi na, na het them lou vai le hiche lai hung chu na che thei, ahilou vai le hiche lai hung hi, ana ve leu hen. Hiche anoi a hi na, anoi a hi ve leu hen. Hiche lai scan kijit chu, hiche lai scan hi, mi sum na pe nom, na pe ding a um ai le hitia scan na bol a na, na pe jeng thei chu. Abana chu ahile, hiche lai bank in jou a isei pen u chu. Bank na account na kihon nom ahile, Hiche bank account honna ding ahin, hiche lai a check account opening status nati ahile, hiche lai nameh ahile, hiche vai Paytm passcode jong dih ta na, nominee detail jong update nabol, kibol jou ta ahile, hiche va, ai, sorry. Hiche lai jong hi in personal verification pending ahin, ken kahon lou jeh chun hiche pending ahin, ihon nom ahile hiche lai bol ding ahin, hiche lai meh a, aban le hiche lai Aadhaar card ho na enter a, hiche lai I agree nameh a, hiche vai accept nabol ahile chun hung hi jeng ding ahi na, nangin account nakihon hi jeng ding, hiche saving account type ahin, aban le nahon jou teng le, hiche lai inbox a hung hi na, thil min sum anpeh ho ahilou le ipi ipi ham tamtah hung um ding ahi. Hiche lai news, TV, chatting jong kibol thei ahin, iloi pai toh na. Aban le games kichep ma jong ipi ipi ham coupon so mu thei ahin. Mall a thil nacho ta titi. Ahile nangin Paytm a 3000, 4000 nanei ta. Thil nacho nom a, women's fashion ahilou le men fashion. Hiche ho hi nacho thei, kitchen thil ho jong, mobile ho jong, electronics a jat jat jong kicho thei ahi na. Adan chu electronics a TV ho vel nacho nom ahile, hiche vang nache thei. Ajeh chu hiche Paytm a hi na lhomcha cha hung achang le kimu chu offer hoi tah tah anpe jiuvin ti. Hijeh chun hiche lai hung nache a, thil jong nacho a Paytm a kona pe jeng thei hi, ATM detail ahilou le ipi ipi ham ho ngai lou a, hiche va kona nakicho jeng thei ahin. Abana nave kit leu hen achaina dingin, hiche Paytm hi secure tah ahin na. Mi apps dang ho toh hilou ahin, amasa chu hiche Paytm hi SBI in ana ja ahin, ahinla tua hi SBI in adang khat ahin kisem kit tan na, Buddy kiti khat. Hiche apps te toh khun ahin semdoh kit tauvin, hijeh chun hiche hi achom beh a um kit ahitan, vele chun hiche va offer hoi tah tah um e kati chu. Hiche lai a ana vele hen na, 999 man chu ahivang 80% off intin. 199 ti chu 200 bou napeh ti chun, 200 napeh ahile, ijat, ipi ipi free a namu ham na, hiche ghori khat namu ding, watch khat namu ding, aban le USB, earphone, aban le hiche vai OTG na, OTG ikhat jong namu ding ahi. OTG, hiche OTG pen hi ahi ahile chun na mobile le pen drive ho, na mobile a pen drive tona ho hi ding ahin, hiche a ghori chu ahin, aban le ipi company ham ti ga ve leu hen, hiche Hua company na, abana hiche ghori nacho ahile chun wallet jong, aban le earphone jong, OTG jong, aban le USB. Hiche jong chu namu ding. Hiche jouse jong hi ana ve le chun na hoi tah tah namu ding ahi, ajeh chu Paytm te hin offer hoi tah tah ana pe jiuvin. Hiche chu ahin, hiche Paytm ikhatna dinga hi ikhat ngai intin, na phone number, na detail ho na fill up ding ahi. Ajeh chu ken hiche vai Paytm a fill up dan kan vetsah tapon, ajeh chu ken amasa a patna kana honsa ahi jeh chun vetsah kitna dinga chu account chom khat na lutna hicha chu vetsah ding ahi jeh chun. Hicha fill up chu hah lou ahi, nangma detail na, na min ahilou ahile, na min amasa pen a chu, na min na jih ding, email na nop ahile na pe thei, na nop lou ahile na pe lou thei ahi na. Ahivanga save chu email na pe ahile, hiche chu pha ahi. Aban le na mobile number hung ngaichan tin, na mobile chu ibola ngaicha ham ti ahile, OTG, OTP hung ding ahi. Chuva chu number khat in thot ve ta. Number khat in thot in tin hiche chu na enter phat le, hiche account chu verified hung kibol ding ahi na. Hijeh chun hiche a dinga chu hiche chu poimo ahin, hijeh chun apoimo chu ahi ahile, na mobile number, na email number, chule na min na. Hiche bou chu poimo. Hiche hah lou hi ale Paytm hon dan na. Hiche chan chu tunia Paytm thua halkhat iga seina. Hiche ginla ding ahipon. Hiche safe ahin, ajeh chu hiche India kona kisem ahin, aban le itiham khat problem aum a jongle India thotho ahin na. Nomtah a bol thei. Mi jousen ajah chu hiche millions of people are using na. Millions, mi tamtah in ajah chu nang bouseh nahi lou ahin. Hiche ginla ding ima umpon, tulai dukan neocha cha nei hon jong hiche ajah u ahi na. Hiche chu tunia iga sei thei nau, Paytm chungchang a isei thei nau hichan chu intin. Tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin phong kit in ahi. Subscribe nailou i um uva ahile, hiche subscribe na kibol lang. Ahilou ahile nahet lou a um ahile, nahin kidoh be kit thei uve, kakipah e.